Следом суга сообщение йита юха WhatsApp, хьо маьрша вац хьуна. Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада Оьрсийчоьнан пачхьалкхан думан депутата Делимханов Адама чӀир кхайкхийна гӀалгӀайн оппозиционерна Хазбиев Мухьаммадна. Иштта дӀахьедар дира Хазбиевс шен Инстаграмера чӀагӀонехь. Хазбиевс дийцарехь, чӀир кхайкхоран бахьана ду ши де хьалха цо зорбане баьккхина видео кхайкхам. Оцу видеохь оппозиционер Нохчийчоьнан куьйгалхошка хьажийна къамел деш, цунна хетарехь, гӀалгӀайн халкъ сийсаз а деш, къаьмнашна юкъахь гамо яржош болчарна критика йина. Даудовга хьажийна Хазбиевс дӀахьедина, Нохчийчохь тӀом боьдучу гӀалгӀаша шайн хьаштонаш йийцинера, Нохчийчуьрчу мухӀажарийн хьаштонаш коьрта а хетта аьлла. Хазбиевс чӀагӀдарехь, цул тӀаьхьа дукха хан ялале цунна мессенджерна тӀе хаам кхечира, цунна чӀир кхайкхийна хиларх лаьцна хаам беш. ЦӀий яха йолуш болу нах, вообще тхан цӀий йохуш къамел деш болу нах дӀалилта цо оха, оха хьо дӀалилтаг вац аьлла, маьрша вац хьо аьлла, суна дохьа хьийна тӀехула Даудов Мухьаммадас. УхӀалпа 5 минот хьалха телефон тӀеха Делимханов Адамаза Ӏа деш долу къамела, Ӏа яьчу записех тхо раьза дац хьуна, оха хьо дӀалилтаг вац хьуна, аз дов дӀакхайта ду хьоьга, хьайн цӀарах нахага, хьайн нахага дӀаалалахь, хьайн маьрша вац аьлла, оха хьайга дов хьахьийна аьлла, суна дов хьахьийна тӀехула шинара тахана. Нохчийчохь оцу дӀахьедарна цхьа а комментарий ца йина. Амма Хазбиевн хьалхарчу къамелна Инстаграмехь жоп делира Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудовс. Цо дагадаийтира Хазбиевна и Ӏедалш лоьхуш волу ши-кхо шо хьалха Нохчийчохь ваьхна хилар. Ямартло муха хила хаа лаьа хьуна? ГӀанхой, хьайн уллехь куьзга далахь, эца куьзганчу дӀахьажа, эца куьзганчу хьаьжча хьуна ямарт тега, эца буьххье хиъиг муха ву хьуна хьайна гур ду хьуна, дий хьуна. Дуьххьара хуьлуш дац Нохчийчуьра Ӏедалхоша юкъараллин жигархошна кхерамаш тийсар. 2019-чу шарахь парламентан спикеро Даудов Мухьаммада чӀир кхайкхира нохчийн оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона. Последние новости вы видели, мне вообще объявлена кровная месть и Оцу кепара Ӏедалхочо жоп делира Абдурахманов ша ца вешаш Нохчийчоьнан куьйгалхочун дех Кадыров Ахьмадах, иза халкъана ямартло йинарг лору ша аларна. И кхерам тасар дитира Оьрсийчоьнан Ӏедалша тергам а ца беш. Цхьа шо даьлча Швецехь вехачу Абдурахмановна тӀелатар дира и вен дагахь. Прокуроро дийцарехь, блогерна тӀелатаран бахьана дара Кадыров Ахьмадан цӀарах йина критика. Оццу хенахь ала мегар долуш Францехь вийра нохчийн Ӏедалшна критика еш волу оппозицин блогер Алиев Ӏимран, Мансур Старый цӀарца вевзаш волу. Ткъа кхин ах шо даьлча Венехь герз тоьхна вийра кхин цхьа нохчийн блогер Умаров Мамихан.